Sağ olun, siz sağ olun. Allah razı olsun. Erol abi, cenaze mi varmış bugün? Evet, ben de bilmiyordum. Cenazemiz varmış. Hayırdır Erol Efendi? Cenaze mi var? Evet hocam, cenazemiz var. Ölümlü dünya işte, ne yapacaksın? Allah rahmet eylesin. Sağ olun hocam. Sağ ol. Nereye? İşim var. Hocam cenaze namazını kim kıldıracak? Vallahi cemaatten birisi kıldırsın ya. Siz varken olmaz hocam. Zaten garibanın kimi kimsesi yok. Bir de siz bırakıp gitmeyin hocam. Ne yapacağım ben? Mefta ile beraber toprağa girecek halim yok ya. Zaten bir yerde ayrılacağız yani. Yok hocam, yani cenaze namazını siz kıldırın diye söyledim. Hicabi nerede? Abdest tazelemeye gitti hocam. Şimdi gelir. Ulan Hicabi. Lazım olduğun zaman yoksun zaten. Buyurun hocam. Başınız sağ olsun. Siz yakını mısınız Mefta Hanım? Yok, bir şey değil öyle. Tanımam bilmem. Baktım ha buraya böyle yatayım. Gariban kim yok, kimsesi yok. Dedim sahip çıkayım garibana. Biliyorsunuz sevaptır. Hocam siz cenaze namazını kıldırsanız da ben de ha buraya safa kessem ha. Buyurun hocam. Ziya hocam, cenaze namazından önce nasıl kılınır bir anlatsanız. Seni sahtekar seni. Bak şimdi foyan nasıl ortaya çıkacak? Biliyordum ama her zaman da kılmıyoruz ki. Unuttum. Ulan ya yanlış söylersem. Hey Allah'ım lan Hicabi neredesin ya? Evet muhterem cemaat. Cenaze namazı Bilmezsin işte. 4 tekbirden oluşur. 4 tekbirden oluşur. Birinci tekbirde Sahtekar. Sübhaneke, sübhaneke okuyacaksın. Sübhaneke. İkinci tekbirde Salli barik. salli barik. Üçüncü tekbirde de Cenaze duası. cenaze duası. Ziya hocam cenaze duasını bilmiyorum. O zaman sen başka bir şey oku. Olmaz kardeşim. Olur mu öyle şey ya? Olur olur. Ya olmaz. Sübhanallah. Tabii imam sahte olunca her şey olur. Ne olacak? Dördüncü tekbirde de sağa ve sola selam vererek cenaze namazını noktalıyoruz. Şükürler olsun ya. Nihayet bir şey bildi. Evet. Şimdi birlikte niyet edelim. Bilmeyenler de benim söylediklerimi tekrar etsin. Allah için namaza, mefta için duaya. Bir dakika. Değerli cemaat, acaba ölen kişinin cinsiyeti nedir? Er kişi, er kişi. Bilmiyoruz ki hocam. Kadın da olabilir, erkek de olabilir. Yaşmak da yok tabutta. Yaşmak olsa kadın deriz. Bilmiyoruz yani hocam. Neyse tamam biz hatun kişi yerine niyet edelim de. Yanlışsa artık öbür tarafta düzelir. Allah Allah. Ya kardeşim er kişi diyeceksin. Evet. Ne oluyor ya? Biri bir şey mi diyor? Ben gayetten sesler mi duyuyorum? Ne oluyor? Allah Allah. Allah için namaza, mefta için duaya. Er kişi diyeceksin. Lan tabuttan ses mi geliyor? Kafayı mı yedim ben ya? Allah Allah tabuttan ses geliyor dedi ya. İç sesiydi o. Peki ben onu nasıl duydum? Aman Allah. Yoksa ben gerçekten öldüm mü ya?